Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi watsindika zakufunika kuchitira masewero pamodzi pakati pa mayiko awiriwa kufuna kulimbikitsa mgwirizano. Bungwe la Peace Park Foundation lomwe limaona ntchito zosiyanasiyana m'mayiko a Africa lasankha president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli, honorary patron pa Chingerezi. Popereka uthenga, president wakale wa dziko la Mozambique yemwenso ndi wachiwiri kwa wapampando wa bungweli a Joaquim Chissano ati kusankhidwa kwa president Mutharika pa udindowu ndi chifukwa cha kuzipereka kwake potumikira Amalawi. Iwo atinso president iyo akulimbikitsa mgwirizano pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'mayiko a mu Africa. Malemu Dr. Anthony Rupert, President Nelson Mandela ndi Prince Bernhard wa ku Netherlands ndiwo anakhazikitsa bungweli mchaka cha 1997 ndi cholinga chotukula dera la Africa. Pamenepa chikalata chomwe atulutsa mu ofesi ya President ndi Cabinet chati chafunira mafuno abwino Profesa Arthur Peter Mutharika pamene akugwira ntchito yake pa udindowu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa momwe ngozi ya ndege ku Chikangawa inachitikira. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yanena izi ku nyumba ya malamulo poyankhapo pafunso la phungu wa Mwanza Central Felix Njawala yomwe anafuna kudziwa za momwe kauniuni wa boma pa nkhaniyi akuyendera. Amuhango ati kafukufuku yemwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa anachitika mwaphuma komanso analephera kuyankha mafunso oyenera. Zambiri mulipoti la Trust Office. Ngozi ya ndege yomwe inatenga moyo wa Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu inazetsa mafunso ambiri omwe sanayankhidwe ngakhale mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa kafukufuku pa nkhaniyi. Nduna za chilungamo a Charles Muhango ati ngakhale boma komanso mabungwe ena anakhazikitsa kafukufuku pa nkhaniyi, mafunso ambiri sanayankhidwe okhuza momwe ngozi inachitikira. A president anena kuti commission imene ipereke report yao pasanathe masiku 30 ndi ntchito ya kafukufuku mmene ndayionera ineyo mu report muja masiku 30 aja sanali okwanira. Komanso zimene a president anapanga direct kuti mufuze izi ndi izi, ineyo ndimaziona kuti zinali zochepa kwambiri. Ndipo phungu wa dera la Mwanza Central a Felix Njawala yemwe anafunsa funsoli wati ndi okondwa ndi chiganizo chomwe boma lapereka pa nkhaniyi. Ndiokhutira kuti pakhalanso kafukufuku wina amene takhala tikumukamba nthawi zonse pamene ena amaganiza kuti mwina tikungopanga ndale koma nkhani imeneja si ndale. Nkhani imeneja ndi nkhani yofunikira kwa munthu wina aliyense amene ali wakufuna kwabwino mdziko muno. Komiti ya nyumba ya malamulo yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa momwe ngozi ya ndege inachitikira ikhalanso ndi akadaulo akafukufuku pa ngozi za ndege ochokera mdziko muno komanso mayiko akunja. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zachuma yapempha nyumba ya malamulo kuti ikhazikitse komiti yapadera yomwe iunike zifukwa zomwe bungwe loona za pension linapangira chiganizo chogula hotela ya Amaris. Izi zikutsatira funso la phungu wa dera la Dedza Kasina Joshua Malango yomwe anafuna kudziwa ganizo la boma pa nkhaniyi. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yatsindika kuti boma likufuna choona pa nkhaniyi nchifukwa likupempha nyumba ya malamulo kuti iunikenso nkhaniyi mwapadera. Mwanamveka akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Ndife ngati boma tifuna kuti chilungamo chiziwike, tiziwe kuti kodi zinaenda bwanji kumene kucha. Ndife tikufuna parliament. Chifukwa parliament ndi oversight law. Ipite ikafufuze. Ikakafufuza kaona chimene chinachitika wala kwa ndindani abwere kuno ku parliament azapange report. Komanso azapange ma recommendation kodi chichitike ndi chani. Ndimene ife tikunena ngati boma.
boma la president watu Professor Arthur Peter Mutharika likuti lifuna kuti anthu aziziwa chilungamo iwonso zakhati za corruption samapanga tolerate yayi ndilifuna ndasimikiza Malawi kuti please nikhale ifa mina sundauze public anthu Malawi kuti so ali ndi ufulu mukuzowa pali mati access to information alise Malawi akufuna information angati kupanga demand using the access to information. You can get that information. Ndipo chakumawako wachiwiri woyamba kwa spikera wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa anakhumudwa ndi kusapezeka kwa aphungu ena mu nyumba ya malamulo nthawi yazokambirana. Izi zikudza pomwe aphungu ochuluka sanafike pomwe nthawi yoyambira zokambirana inakwana. Aphungu 71 okha ndi omwe anali atafika ndipo makamaka mwa aphungu onse 159 pomwe nthawi inali 9:30. Zambiri mulipoti ili la Chinsisi Moyo. Wachiwiri woyamba kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa ochenjeza aphungu omwe sakupezeka mnyumbayi ponena kuti atha kulandira chilango ngati osapatsidwa ndalama zapadera zomwe amapeza akachita nawo zokambirana. Iwo anati ambiri mwa omwe sanapezeke mnyumbayi sanapereke chifukwa chenicheni chomwe achitira izi. Mtsogoleri wa nyumbayi a Japi Mhango walimbikitsa aphunguwa kuti ndikofunika nthawi zonse kupezeka pa zokambirana za nyumbayi. Zikudandaulitsa kuti aphungu akumabwera mochedwa ena osabwera kumene. Nyumbayi ino malamulo amene kuti izibwera 9:30 mmawa ndikuti tayambapo ntchito yathu imene anthu anatisankhira kumidziko. Komano zikudabwitsa kuti aphungu amabwera amene afunira mochedwa ena osabwera kumene. Ife ngati atsogoleri mnyumba muno komanso aspika ndikudandaula ndi ntchito imeneyo. Tifuna tiyike ndondomeko mmalo zimene zithandizira kuti mina ntchito imeneyo uchepe. Ndondomeko zimenezo imodzi mwa izo ndimene mwamva kuti lero amene abwera mochedwa ndama yokhalira lero mnyumba muno awadula. Wachiwiri woyamba wa sipikala wa nyumba ya malamuloyi anakumbutsanso aphunguwa malamulo oyendetsera nyumbayi omwe amamema aphunguwa kukhala pa zokambirana nthawi zonse. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Nduna yoona za ulimi nthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi ayamikira thandizo la matani 500 a fetereza yemwe boma landira kuchokera ku dziko la Morocco kuti athandize Malawi pa ntchito yothana ndi njala. Ndunayi yanena izi pamwambo olandira feterezayo ku Lilongwe. Ndunayi yati alimi oposa 2000 ndiwo akuyembekezeka kupindula ndi thandizo la feterezayo ndipo Catherine Banda wadza ndi nkhani yonse. Nduna yoona za ulimi nthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi ati thandizo la feterezali boma ligwiritsa ntchito kuthandiza madera omwe anakhudzika ndi kusefukira kwa madzi ndinso ng'amba yomwe inakhudza dziko lino. Ndunayi inatsindika kuti boma lionetsetsa kuti anthu oyenera maka alimi omwe ali m'magulu ndiwo alandira feterezayo. Apa ndunayi inati ndondomeko zonse zoyenera zili mchimake poonetsetsa kuti feterezayo afikira alimiwa mnthawi yake komanso moyenera. Kuonjezera apo ambirizi ati thandizoli likuonetsa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi Morocco ndipo ati boma lipitirira kugwira ntchito ndi dziko la Morocco m'magawo a zitukuko zosiyanasiyana. President analengeza kuti kunoko kuli disaster ya njala ndiwo anali woyambirira ndithu kuchita pledge kuti atipasa fertilizer ndisaonekera poyera kuti fertilizer amene iwafikadi tikuyamika koposa. Timakhala ndi data kale ngati ministry ya alimi amene tili nawo ndiye tionetsetsa kuti fertilizer amene kwambiri tipereka kwa alimi amene ali m'magulu ngati ma cooperatives amene nthawi zina amachedwa kuti ma farmer clubs fuka amene wawa amakhala odziwikira kuti mindayo ali nayo ndiye ulendo uno tukasankha alimiwo ndifeyo ngati boma fuka tikuwadziwa kudzera mwa alangizi athu. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi a Muhammad Omia ati cholinga cha thandizoli ndikufuna kuthandizira dziko la Malawi ku gawo la zaulimi komanso kukhwimitsa ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Dziko la Morocco ati lidalonjeza kuthandiza dziko la Malawi ndi matani a fetereza okwana 1000 ndipo ili ndi gawo loyamba pomwe lachiwiri likuyembekezeka kufika mdziko muno masabata awiri akudzawa. Catherine Banda, MBC Lilongwe.
Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 mukhala mfundo zosintha kagwiridwe ntchito mboma komanso zokweza chuma cha dziko lino. Mwanamveka anena izi mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa kafukufuku ndi malangizo pa zachuma zotchedwa Malawi Economic Monitor zopangidwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse World Bank. Iwo akuyembekezeka kupereka ndondomeko ya zachumayi ku nyumba ya malamulo lachisanu sabata ino. Po zambiri mu ripoti ili. Mwanamveka ati mfundozi zikweza chuma cha dziko lino poonetsetsa kuti ndalama za boma zikusamalidwa komanso kagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi sikakupangitsa kuti boma likhale ndi ngongole zambiri. Iwo ati mfundozi zithandizidwa ndi mfundo zina zomwe zionetsetsa kuti kutolera misonkho ndi koyenera, ndalama za boma sizikuonongeka komanso zikulowetsedwa mu malonda kuti azipereka phindu ku boma. Mwanamveka atinso ndondomeko ya zachumayi ikhala ndi mfundo zolimbikitsa kuti kampani zizipanga katundu wambiri wogulitsidwa mdziko muno komanso kunja. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona za mafakitale, malonda komanso zokopa alendo a Edgar Tembo ati unduna wawo ugwira ntchito ndi kampani zomwe sizaboma moyenera. Ripoti imene ilithandiza kwambiri kuti tiyike njira zosiyanasiyana zothandiza kuti tisinthe kachitidwe ka zinthu pa nkhani ya malonda, kuti malonda amene tikupanga azifanana, asamasiyane kwambiri. Zimene tikutumiza kunja ndi zimene tikubweretsa mdziko muno zizikhala ngati kuti zinthu ziwirizi zikuyendera limodzi. Ndipo banki yayikulu pa dziko lonse World Bank yayamikira boma kamba kukhazikitsa mfundo zofunika pokweza chuma cha dziko lino. Mkulu wa banki ku Malawi Firas Rad ati mfundozi ndi monga kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma, kutolera misonkho yokwanira komanso kuwunikanso ngongole. Rad ati izi zithandiza kusitsa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu, kukweza ndalama zoyambitsira kapena kukwezera malonda, kukweza chuma, kuonjezera mwayi wa ntchito komanso akukhulupirira kuti malangizo amene aperekedwa athandizira kubala zipatso zochuluka. Ndipo bungwe la kampani zomwe sizaboma la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI layamikira boma kuti mfundo zomwe layika zikuchititsa kuti mabanki ayambe kubwerekesa ndalama ku kampani zomwe sizaboma pa chiwongolazanja chabwino. Awazire Phiri ni mtsogoleri wa MCCCI. Paliso ubwino wina umene takhatamba kuona mwina kuyambira last week masiku ochepawa chifukwa taona kuti boma lasiya kumabwereka kwambiri, zapezesa kuti amabanki ajamba kumabwera ku private sector unena kuti tingakambirane, koma timaziwa tonse kuti government imangobwereka kuti ingodya ikagula mankhwala ikatani, private sector ndimene imabwereka kupanga zinthu, kupanga chuma, kumalemba anthu ntchito. Ndimene awamba kubwera kwa private sector kwa ifeyo tikuyembeza zinthu zizamba kumayenda, koma kamaonanso akamabwera mmene akubwera panopa rate idakali yambiri nde anthu sakubwerekabe chifukwa kuti rate ndi yambiri. Nde tikupempha government ipitirire marevo amene akupanga kuti mwina amene tikupita kusogoloko ikhale marate aja akusika. Kafukufuku ndi malangizo amene World Bank yapereka athandiza boma kuti mfundo zomwe layika zibale zipatso. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi watsindika zakufunika kuchitira masewero pamodzi pakati pa mayiko awiriwa kufuna kulimbikitsa mgwirizano. Mukafuna enu pamputa ngopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture, kupha magwacha ndi ulime.
takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu. unduna wa maphunziro wasayina mgwirizano ndi bungwe la Old Mutual omwe uthandizire kukhazikitsa ntchito yolipirira maphunziro ophunzira osiyanasiyana msukulu. kudzera mgwirizanowu bungwe la Old Mutual lizilipira sukulu ophunzira msukulu zaboma zosiyanasiyana. Mlembi wamkulu mu unduna wa maphunziro Ken Ndala wati mgwirizanowu wabwera mu nthawi yake pomwe boma likukhazikitsa ndondomeko ya maphunziro aulere mdziko muno. Malingana ndi Amdala, mgwirizanowu omwe mamaka aunikiranso ndi ofunikira pa chitukuko cha dziko ndipo ndi chida chofunikira posintha dziko. Old Mutual ndi bwenzi lalikulu kwambiri kumbali ya maphunziro. Tilinawo takhatukana pa ubwenzi mzaka zochuluka apa tukamba za zaka 4 chifukwa choti anabwera ndi kusaina mgwirizano umene amathandiza kumasakhala kupitira kuthandiza ophunzira athu amene amakhala kuti akhonza bwino apita ma national secondary schools komano akhala kuti akusowa chithandizo. Old Mutual amabwera kuwathandiza ophunzira amenewa. Panopo ndi kuti tikukondwa chifukwa papita zaka 4 kuthandiza ena amene pano amaliza ena aso tukuyembekeza kuti akhala kulowa ku ma universities chifukwa cha thandizo limene Old Mutual apereka. Ifeyo kwathu ndi chimwemwe chifukwa cha udindo umene Old Mutual atenga, ndipo tinene kuti tikuyembekezeranso ngakhale anthu ena mabungwe ena ma organization ena amene angabwere kuti atenge chisanzo cha Old Mutual chimene akuchita kuti athe kuthandiza. Ndipo mawu ake wapampando wa Old Mutual Blantyre Foundation Trust Taonga Manda anati asintha zinthu zingapo mu mgwirizano watsopanowu pofuna kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikuyenda bwino. Amanda ati kudzera mu mgwirizanowu omwe asayinira poyambiri makamaka omwe anasayina poyambirira ndi mundunawu, ntchitoyi inafikira ndi kuthandiza ophunzira opitirira 360. Iwo anati cholinga chawo ndi kufikira ophunzira okwana 800 pokuta pa zaka zinayi zikubwerazi. Mgwirizano wathu ndi unduna wa maphunziro ukuchokera mu zaka 4 zimene zapitazo zimene ife Old Mutual tinasayina nawo mgwirizano kuti tithandizira kwa ophunzira amene achita bwino maphunziro awo koma ndi kuchepekedwa kuti sangathe kupitiriza maphunziro awo, ndipo tinagwirizana kuti tathandiza ophunzira okwana 100 chaka chilichonse kwa zaka 4, ndipo ndifosangalala kuti zimene zidzachitika, ndipo pakuona kufunika kwa kupitiriza mulingana ndi zolinga za boma zona kuti zitukule maphunziro, nachiona ati nchoyenera kuti tisayinanenso mgwirizano kupitiriza chithandizo chimenechi. Komanso zangokhalanso bwino kuti pa nthawi imene tikusayina naso zosatira za pamene anawo achitira muzaka zimene takhala tikuwathandiza zakhala zosatira zabwino kwambiri. Ana achita bwino kwambiri moti ana ambiri apita atengedwa kupita kukapitiriza maphunziro awo pamwamba. Ichinso chitipangisanso kuti tione kufunika kutengapo gawo chifukwa ana ngati amenewo anakhala kuti panalibe chithandizo ngati chimene chichi, ena nasanakabwera ndi kubwera umene ku sukulu ndi kuti maphunziro awo tsogolo lawo linakhala kuti lasokonekera. Bambo ndi mayi amwalira ku Mangochi atagwidwa ndi nyetsi za magetsi pamene amafuna kupulumutsa mwana wawo wamkazi yemwe anagwira waya wa magetsi a Eskom mwangozi. Malingana ndi ofalitsa nkhani za polisi ku Mangochi a Amina Tepani Daudi, banjalo ndi a Yasin Ibrahim azaka 58 komanso a Annie Friday azaka 48. Mwanayo wapulumuka pa ngoziyo ndipo akulandira thandizo ku chipatala. Dave Omar anayankhula ndi a Amina Tepani Daudi. Malingana ndi zomwe ife utapeza banja limene limakhala kwa masuku komano nyumbamo ndizokuti amagwiritsa ntchito magesi a Eskom koma ukuba, ndipo waya wa magetsi ameneyu anagundanizana ndi chingwe choyanikira zovala, ndipo tsiku limeneli mwana wawo wamkazi wa zaka 11 pa nthawi imene amafuna kuyanika zovala mawaya awiri wanagundana zimene zinapangitsa nyesi, ndipo mwana ameneyu anapezeka kuti wagwidwa ndi nyesi. Makolo ake ataona izi onse awiri anathamanga kuti akamuthandize komano mwatsuka nawonso anagwidwa ndi nyesi ndi kufera pompo. Mwanayu ndizokuti anthu anathamangira naye ku chipatala cha Mulibwanji komwe mpaka pano akulandira thandizo.
mwina malangizo ano a polisi akhoza kukhala utani ikone kuti mwina ndi nkhani imene ikone kuti ipite kumudzi kuti anthu akuyeneka kudziwa kuti akaona nthambo za magesi asamaseweretse mukhoza kuyankhula zotani. Tungolangiza anthu kuti azitsatira ndondomeko zoyenera, aleke mchitidwe okuba magesi komanso kuseweretsa zinthu za magesi ndi cholinga chokuti tipewe imfa zoterezi. Akuluakulu oona za maphunziro pa sukulu ya sekondari ya Mangochi ati ophunzira pafupifupi 10 amasiyira maphunziro awo pa njira chaka chilichonse kamba ka mavuto azachuma isanabwere ndondomeko ya boma ya sukulu zaulere msukuluzi. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Ishmael Ngadamika auza MBC kuti kupatula chiwerengerochi ophunzira ena 20 amalephereratu kuyamba maphunziro akawasankhira pa sukuluyi chifukwa cha mavuto achuma. Padakali pano Ngadamika ayamikira ndondomekoyi ponena kuti ithandizira kuti mavuto otere achepe. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe awerenge ndi Owen Mavula. Ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za sekondari za boma ikupitirira kudzetsa chimwemwe pakati pa ophunzira maka omwe ngochokera mabanja osowa. Izi zadziwika pamene ophunzira osiyanasiyana omwe mbuyomu akuti akhala akukumana ndi mavuto ochuluka kuti apitirize maphunziro akuperekera umboni wa momwe ndondomekoyi ikuwathandizira poyerekeza ndi mbuyomu pomwe ambiri mwa iwo akuti akhala akudzionera okha momwe makolo awo amavutikira kuti alipire ndalama zochuluka. Kwa anthu ambiri ku Mangochi ndondomekoyi ayilandira ngati njira imodzi yomwe boma likuyesetsa kutukula dziko lino polimbikitsa maphunziro kwa aliyense komanso kuchepetsa chiwerengero cha asungwana osiyira maphunziro pa njira. Polankhula ndi MBC pamene tsopano padutsa sabata zisanu ndi ziwiri chiyambireni ndondomeko ya maphunziroyi, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Mangochi Ishmael Ngadamika ayamikira boma pokwaniritsa ndondomekoyi ponena kuti kulipira maphunziro ku sekondari kumapereka mpanipani waukulu kwa ana ochuluka zomwe zimachititsa kuti ambiri asamachite bwino pa mayeso komanso kusiyira maphunziro pa njira. Ana amene timakhala nawo ngati pano pa Mangochi Secondary School akhala ochulukirapo chifukwa alipo ana ena amene amalephera kubwera pano chifukwa cha kuvutika kupeza fees. Ndikuti ana amenewo apeza mpata wakubwera kuzapeza maphunziro awo. Komanso chifukwa chakuti nkhawa yakuti fees alibe ikhala kuti yachoka pakati pawo, ndiye kuti akhala ndi nthawi yabwino yakupanga concentrate pa ma studies yawo, ndiye kuti ngakhale kakhozedwe kawo kakhala kopitirira ndithu ambiri akhala kukwanitsa kupita ku university m'dziko muno. Betha Moyo ndi Felix Steven omwe onse ali form 3 pa sukulu ya sekondari ya Mangochi auza MBC kuti pofika kalasi imeneyi iwo akhala akuphunzira modukizadukiza ndondomeko yatsopanoyi isanayambe. Ya fees mandivuta kwambiri pa moyo wanga, and then kuti ndinene ngati kwathu ndekuti tilipo maybe ana 4 amene tili ku sekondari, so ndekuti makolo anga samagwira ntchito iliyonse, ndekuti ngati kupereka fees kunali kowavuta kwambiri. So titamva kuti boma lapanga establish this policy of kuti anthu asamapereke fees iliyonse, we are very excited. Mene zinalili apopo zinali zoti oloma yeso kukanika kumene kulemba ifwa amatha kuti thamangisa chifukwa cha fees. Kuti ndibwere ku sukulu mwachangu ndoti zimakhala zoti zikuvuta chifukwa cha ndalama, komanso zikatenga zoti zikakhala za nkhani ya fees ndoti ku sukulu kunoku nthawi ina yake zimapeza ndoti tikuthamangisidwa ku sukulu chifukwa chokusowa kwa fees zomwe zimapangisa zoti maphunziro asapitirire. Malipoti akuti chiwerengero cha ophunzira osiyira maphunziro pa njira ku sukulu za sekondari mdziko muno chinafika pa 4.3% mchaka cha 2023 ndipo chinakwera kufika pa 9.4% mchaka cha 2024. Polankhula ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anati pakadali pano ophunzira 1800 omwe anasiyira pa njira maphunziro awo a sekondari kamba ka vuto la zachuma abwerera kukapitiriza maphunziro awo. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararamu Kuja watsindika zakufunika kuchitira masewero pamodzi pakati pa masewero a maiko awiriwa pofuna kulimbikitsa umodzi komanso kukweza masewero mdziko muno. Kazembeyu amayankhula pa mapeto a mpikisano wa masewero a badminton omwe anachitikira ku nyumba za masewero ya Reserve Bank mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Foster Maulidi.
kazembe wa dziko la indiayu wati ndikofunika kulimbikitsa masewero osiyanasiyana pakati pa osewera maiko awiriwa pofuna kugawana luso komanso kulimbikitsa ubale wabwino. Agujar anatinso ndi okhutira ndi momwe dziko lino lalandirira masewero a badminton omwe ndi odziwika kwambiri mdziko la India, ndipo alonjeza kupitirira kuthandiza bungwe loyendetsa masewerowa mdziko muno. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewerowa mdziko muno Macmillan Gondwe wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Agondwe ati mpikisanowu ndi chitsimikizo chakukula kwa masewerowa mdziko muno, ndipo athokoza kampani ya maulendo ya Stars Travel yomwe inapereka thandizo la zachuma ku mpikisanowu. Ife ndife osangalala kwambiri ndi mmene masewero ayendera. Taona ndithu kuti masewero a badminton muno Malawi apita pasogolo kwambiri. Apa ifeyo zatipasa mangolomera ngati association kuti sopano tilimbikise masewero kwenikweni tikufuna no masewero ati alimbikise kuchokera pa anyamata ndi atsikana achisozera. Tikufunisisa kuti ndithu tikhale ndi ma trainings abwino kuti masewero ayambe ndithu kuseweredwa ana ang'ono asewere masewero ndikuti apa sogolo pano tikufunisisa ndithu Malawi itamapita nawo kukamenya nawo mipikisano ya kumaiko wena akunja. Mkulu woyendetsa ntchito zachuma ku kampani ya Stars Travel Hosana Kaira wati kampani ili ndi chidwi chachikulu ndipo walonjeza kupitirira kuthandiza masewero a badminton. Ife ngati kampani tuzindikira ndithu kuti tili muno Malawi and we do our business kunoko ku Malawi. Ndi atatifikira tinaona kuti chinthu cha nzeru kuti titengepo gawo nafenso ngati corporate responsibility yathu ngati kampani. Ndipo pomaliza timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers yatuluka mu mpikisano wa chaka chino wa Kosafa ngakhale lero yapambana masewero ake omaliza mgulu A pogonjetsa timu ya Angola ndi chigoli chimodzi kwa du. Scorchers yamaliza pa namba yachiwiri mugulu makamaka gululi ndi mapoint okwana 6, ndipo timu ya South Africa ndi yomwe yapitirira mu ndime ya semifinal pamodzi ndi matimu a Zambia komanso Zimbabwe. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane na insomito yake. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi watsindika zakufunika kuchitira masewero pamodzi pakati pa maiko awiriwa kufuna kulimbikitsa mgwirizano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi nzangayo Savita Wirima, tikufunirani usiku wopambana. Ready to be entertained? We've got you. GoTV's got more shows just for you. That's right. More movies? Yes. Jackpot. More kids shows? Of course. And more football than anywhere else. No doubt about it. Yes, we've got more. And we've got you. Pay for your current GoTV package and we'll upgrade you to the next highest package. Get more with GoTV. At home or on the go with GoTV Stream. GoTV. Love it. From our studios in Nairobi, you're watching Focus on Africa live on BBC News. In the headlines, the military spokesperson for the M23 rebel group, Willie Ngoma, has reportedly been killed in an army drone strike in Rubaya in eastern DRC. Elsewhere, South Africa's immigration system exposed as a marketplace for corruption, as their special investigations unit's probe reveals millions in bribes from the sale of visas and permits. All the people that are in this country illegally because of the cancellation will have to be deported.
And we look at Somalia's election deadlock as talks between government and opposition leaders collapse over a constitutional amendments row. The federal government of Somalia reiterates that the doors of talks are open for everyone who is ready for genuine dialogue, while safeguarding the constitution and laws of the country. Also coming up in the program, solving wildlife crime one DNA strand at a time. We look at how researchers have discovered a new way to weaken large criminal networks responsible for poaching here in Africa. If we can make that a very difficult process and elevate the risk associated with that for people, then so much the better. As always, many thanks for your time. Welcome to Focus on Africa. I'm Wahiga Mwaura. Well, we begin at the Democratic Republic of Congo, where a prominent member of the M23 rebel group, Willy Ngoma, has reportedly been killed in an army drone strike in the east of the country. The M23 group has not officially confirmed his death. The group spokesperson, Lawrence Kanyuka, described the attack as barbaric on his X account. He added that, and I quote, "Drones belonging to coalition forces of the Kinshasa regime indiscriminately bombed the city of Rubaya, sowing terror and massacring innocent civilians." Well, Rubaya is one of a number of towns across North Kivu under the control of the M23. The mines there, those are some of the pictures you're looking at, hold about 15% of the world's coltan supply and half of the DR Congo's total deposits. Now, the M23 group, which the United Nations says is backed by Rwanda, controls large swathes of North and South Kivu provinces after a rapid offensive last year. Rwanda has denied giving military support to the M23. Okay, let's get more details now. We're joined by the BBC's Emery Makumeno, who can tell us more. Emery, first question, do you have any confirmation of the reports of the passing on of Willy Ngoma in these attacks? What can you tell us? Well, Waiga, for up till now, the M23 has not officially confirmed the death of Colonel Willy Ngoma. They said